Balik. Dak katek keluarga kamu. Hah? Balik ke mano kau? Kau balik ke mano? Hah? Setuju lu? Kakak kau ado. Nah, kakak kau bae ke yang mesen nyolek itu lah. Kau tadi ngomong Kertapati, ini tujuh. Oh. Ah, kakak kau bae ke samo yang mesen nyolek itu. Iyo. Enjukke bae kakak kau tu. Eh, jangan anak uwong. Lagi bunting dia ni, bunting kan? Berapa bulan bunting? Dua kan? Nah, nah, anak kau bae kagek nah. Lahirke anak kau eh, enjukke. Lihat ini. Ya. Nah, enjukke, banyak-banyakke anak kau tu. Buat anak banyak-banyak kek, enjukke yang nyolek tu kan. Galak duit. Hoi. Jadi kau idak nyolek nian? Dak, dak pernah colek. Iyo, tapi tadi dijenggot wong rambutnya. Iyo, tarik-tarik dak salah apa-apa, dak salah. Di mano rumah kau? Tujuh Ulu. Tujuh Ulu? Heeh. Oh, Tujuh Ulu. Kau jangan agak aku. Mana jambak. Pernah pisah kak aku. Katek ayu? Katek. Oh, duo beradik bae? Heeh. Kakak, oh, kakak sama itu. Sakit apo? Sakit ini, sakit ayam. Sakit ayam, eh. Galak bebusa, eh. Heeh. Tadi di sana pingsan? Heeh. Kuning, makan aper, perih. Ini nak minumlah lagi, biar ada tenaga. Minum lagi, minum lagi. Kalau kau dak galak makan, minum. Makan dulu, eh, makan lah. Dak nafsu, ye?